小语种口语网波斯尼亚语会员反馈。我来自波黑首都萨拉热窝，波黑人不会英语，交流起来非常不便。我在小语种口语网学习一年了，感觉非常好。波斯尼亚语的日常用语我掌握了很多，与当地人交流没有问题。南斯拉夫电影《桥》就在波黑这里拍摄的，那座桥还在。Хвала. Хвала лепо. Нема на чему. Нема на чему. Било ми је задовољство. Било ми је задовољство. Да. Не. Да. Не. Хвала. Хвала лепо.Hvala lijepo. Nema na čemu. Nema na čemu. Molim. Izvolite. Izvolite. Razumijem. Razumijem. Ne razumijem. Ne razumijem. U redu.U redu. Molim. Molim. Izvolite. Izvolite. Razumijem. Razumijem. Ne razumijem. Ne razumijem. Ne razumijem.